Gracias, chicos, así es, buena información, información oportuna, además de temas interesantes para ustedes en casita. Para esta entrevista me acompaña Carlos y vamos a recibir a nuestra especialista del día de hoy. Ella es la doctora Narelis Loreto, quien es odontólogo. Bienvenida, doctora. Hola, muchas gracias. Feliz día. Feliz Gracias día a para usted. todos. Gracias a usted por acompañarnos. Hoy vamos a conversar acerca del bruxismo y, por supuesto, quisiera que empezáramos definiendo qué es el bruxismo. El bruxismo es el acto de apretar los dientes. Incluso puede ser también el llevar la mandíbula hacia adelante sin contactar los dientes. Esto se debe al estrés, a maloclusiones, a apnea del sueño, cuando no tenemos un sueño profundo, y puede generar realmente esta descarga de fuerza muscular. Así es, estamos comenzando esta entrevista de buena información de la mano de la odontólogo Narelis Loreto. A su disposición, su número de WhatsApp, el 0414-395-3805. El bruxismo es una enfermedad más común de lo que pensamos, pero hay que tratarla a tiempo. Ahora bien, si no se trata a tiempo, ¿cuáles son los daños que pueden ocasionar en la dentadura? Fíjate, en este caso es un trastorno. Es un trastorno que condiciona la calidad de vida de la persona, condiciona la calidad de sueño. Y una de las consecuencias es fisuras, fracturas dentarias, dolor de cabeza, migraña. Incluso muchos pacientes dicen que tienen cervicalgia o dolor en la cervical o lumbalgia. Y precisamente no se debe a un componente en esa zona, sino que más bien es consecuencia de un bruxismo. ¿Cuáles son los síntomas del bruxismo? Primeramente, el paciente siente en las primeras horas de la mañana levantarse una contractura muscular en su rostro, en su cuello, en la espalda alta o en la cintura escapular alta. Y eso va generando a largo plazo una descompensación en el estado anímico del paciente porque no duerme bien. Aparte de eso, tiene dolor en el oído. Muchos pacientes llegan a la consulta referidos por el otorrino. Y es allí cuando el otorrino no encuentra nada que ver en cuanto al oído, y eso va a generar entonces una inspección más profunda en cuanto a la articulación. ¿Qué quiere decir esto? Simplemente hay un dolor en el oído, dolor en el cuello, y bueno, se trabaja en equipo multidisciplinario. Narelis, ¿cómo nosotros podemos saber que estamos presentando bruxismo? Sabemos cuando tenemos fractura en los dientes, cuando hay dolor de cabeza, cuando el paciente tiene dolor de espalda, cuando hay una fatiga muscular constante y el paciente realmente no se siente totalmente cargado. Entonces aquí es donde debemos trabajar en equipo multidisciplinario entre otorrino, odontólogo, fisioterapeuta, y es aquí donde podemos en equipo poder abordarlo de mejor forma. 0414-395-8805, los números de contacto de la doctora para que ustedes se comuniquen directamente con ella. Ahora, doctora, hablemos quizás de por qué se produce. ¿Existe alguna causa conocida? Puede ser por estrés, maloclusiones, estos apiñamientos dentarios, cuando no tenemos alineados bien los dientes puede generar un bruxismo. También la apnea del sueño, cuando el paciente tiene una obstrucción nasal, las gripes recurrentes, ahorita que estamos en pandemia, es importante observar al paciente todo lo que es la función respiratoria, porque a largo plazo eso genera un bruxismo. Sobre todo que estamos en un proceso también de encierro, de que muchas personas han estado en casa, su dinámica de trabajo ha cambiado, ha generado un cambio brusco en su cotidianidad. Y en esa cotidianidad puede generar lo que es estrés y al no saberlo manejar adecuadamente puede generar bruxismo. Querido televidente, si usted padece de bruxismo y tiene alguna idea o no sabe cómo tratarlo, puede comunicarse también con nosotros a través del 0212-237-8082 y 0212-238-5126. Doctora, ya hemos hablado de lo que es el bruxismo y sabemos que es un trastorno. Ahora bien, posterior a su diagnóstico, por así decirlo, ¿cuáles son esos tratamientos más comunes que pueden ayudar a minimizar este trastorno? Fíjate, si viene por una obstrucción nasal, es importante que se derive al otorrino para descartar una obstrucción nasal primeramente. Segundo, como especialidad es ortopedia funcional de los maxilares, se crean dispositivos ortopédicos muy distintos a lo que es una férula porque
en este caso los dispositivos ortopédicos, pueden contribuir a mejorar esa carga muscular y obviamente la articulación que tenemos acá, que es muy delgadita. Podemos contribuir a que eso se recupere, se regenere o se osteointegre, mejor dicho. Luego de eso, en mi consulta presto servicios de acupuntura, terapia neural, que son tratamientos complementarios que ayudan a relajar al paciente y a disminuir ese dolor. Obviamente, incluye también tratamientos farmacológicos cuando sea requerido, porque una de las complejidades del bruxismo es que puede detonar una neuralgia del trigémino. Y esa neuralgia del trigémino complica lo que es la función, la sensibilidad, la percepción de la cara. Puede generar toxis paperal, que es cuando disminuye el párpado, cuando se baja el párpado, mejor dicho. También puede generar lo que es las contracturas musculares, espasmos y, por supuesto, parálisis faciales y parestesias, que es esa pérdida de sensibilidad en la hemicara. ¿En quiénes lo vemos con más frecuencia, doctora? Lo vemos con mayor frecuencia en mujeres, en hombres. También se ve en niños, pero en niños tiene otra categoría, otra forma de abordarlo, pero es más común en mujeres en estos casos. Doctora, cuando hablamos de bruxismo, también hablamos de que debe existir un cuidado pertinente. Ahora hablemos de aquellas personas que lo hacen, que lo tienen, este trastorno, y que no tienen un cuidado. ¿Nos puede conllevar a la pérdida de los dientes? Sí, totalmente. Incluso puede generar movilidad dentaria. A consecuencia de esto, genera periodontitis, una inflamación en todo el contorno del diente, el soporte, y eso puede generarse dolor, sensibilidad. Son los primeros signos, pero a nivel dentario puede generar una periodontitis. El paciente puede perder sus dientes, se pueden fracturar. Un mito muy común es que dice, bueno, es que tuve un tratamiento de conducto y se me partió. Ok, te hicieron tratamiento de conducto, pero te chequearon cómo fue tu mordida, tu oclusión. Y una de las consecuencias de no abordar adecuadamente la función de tu mandíbula es una fractura dentaria. ¿Se cura el bruxismo? ¿Perdón? ¿Se cura el bruxismo? No, el bruxismo no se cura, se controla, se maneja en equipo multidisciplinario. Pero como es algo totalmente cíclico, es un trastorno que va y viene, debe realmente abordarse en equipo y transformar la calidad de vida y los hábitos de la persona. Venezuela, con nosotros la doctora Narelis Loreto, quien es odontólogo, y estamos conversando acerca del bruxismo. Sus puntos de contacto, 0414-395-3805. Hablemos de alternativas, Narelis, que pienso que es sumamente importante, y es que cuando los pacientes tienen el trastorno del bruxismo, inmediatamente los odontólogos les recomiendan utilizar férulas. Ajá. Bueno, esto obviamente está la protección física, que es a través de férulas, aparatos ortopédicos, pero también está el tratamiento farmacológico, los tratamientos que son complementarios, como había mencionado anteriormente, y hay tratamientos que también ayudan, por eso es que se trabaja en equipo, con fisioterapeutas, con fisiatras, porque muchas veces el fisiatra cuando lo aborda desde terapias manuales, desde masajes orofaciales, liberación muscular en la espalda. Y es aquí donde estas terapias, ninguna resta a la otra, más bien van sumando, se van complementando una a la otra. Es que, fui al fisioterapeuta y se me quitó el bruxismo. No, para nada. Simplemente tenemos una relajación muscular, podemos abordar con el otorrino a tener una mejor respiración, pero es imprescindible la parte odontológica. Pues si el paciente tiene movilidad dentaria, si tiene fisuras, fracturas, esto se va a convertir en un estado crónico en cuanto a la calidad de vida del paciente. ¿Qué sucede con el bruxismo? Desmejora la salud bucal del paciente. Doctora, usted comentaba que en los niños el bruxismo tiene otro abordaje. Quisiera que nos comentara más acerca de esta información, pero además que nos ampliara acerca de si puede un niño con bruxismo permanecer en el tiempo con este trastorno durante su vida adulta. Sí, fíjense, en este caso el abordaje en los niños es normal que pueda ocurrir los primeros 6 años de vida el bruxismo. Muchas mamis llegan a mi consulta, porque mi consulta es totalmente familiar, se atiende a muchas mamás gestantes, lactantes y pequeños, y el abordaje en este caso con los niños se ve si lo está detonando alguna maloclusión, algún apiñamiento dentario, si tenemos alguna descompensación en el desarrollo de los maxilares. Y en este caso, el común
es que tenga bruxismo a los 6 años, 5 años, 4 años. Ahora, si tenemos un niño que está todo el día encerrado, que no sale a jugar, que está en constante estrés, que no sabe manejar las emociones, puede ser un detonante. Pero aquí es donde debemos ver los factores de riesgo. Si hay estrés, si es debido a una erupción que está cercana o que simplemente tenemos un proceso de maloclusión ya gestado. Narely, es importante recordarle al país que cuando hablamos de este trastorno, te tienes que apoyar en un equipo multidisciplinario. Ahora bien, yo voy a hacer una pregunta tal vez un poquito fuera de lo común, y es que has nombrado diversos especialistas, pero también considero que la salud mental es sumamente importante y allí es donde tú te debes apoyar, ya sea en psiquiatría o en psicología, para que la persona pueda disminuir su ansiedad. Totalmente, de hecho forma parte del equipo, el psicólogo, el manejar las emociones, manejar el estrés, meditar. Fíjate, yo realmente comparto mi experiencia y desde que, consecuencia de una vez que me hicieron la extracción de amígdala, hasta que cuando hacen una extracción de amígdala, en este caso, el paciente anteriormente se deslocaba la mandíbula y eso generó como consecuencia, hasta ciertas cirugías pueden pasar por eso. Ahorita son más conservadores y resulta que desarrollé el bruxismo y es por esto que busqué las terapias complementarias, porque uno tiene que aprender a vivir con ello. Ahora, en este caso, el paciente debe trabajarse con psicólogos, sobre todo porque estamos en pandemia, se ha detonado. De hecho, estos 3 últimos años se ha disparado estadísticamente a nivel mundial. Ahora, ¿por qué comento lo de mi experiencia? Porque puede desencadenarse por muchos factores. Por otro lado, la natación, la meditación, el yoga son competencias, son deportes que te va a ayudar a relajarte emocionalmente, va a disminuir la fatiga y por supuesto vas a estar obviamente en bienestar. Todo va sumando. El psicólogo es importante, saber manejar las emociones, ir al psicólogo, sobre todo en estos momentos que hay mucho bullying, que estamos muy sensibles a nivel mundial, es importante prestar atención a nuestros pequeños, a nuestra familia, a nuestros integrantes, arroparlos, porque uno puede decir simplemente tiene bruxismo, pero ¿qué es lo que lo desencadena? Y el bullying realmente me enfoco un poquito por allí, sobre todo en los niños. Es importante abordarlo y prestar muchísima atención en esto. Así es. Doctora, gracias por acompañarnos el día de hoy en TVC en la Mañana. Sus redes sociales. Mis redes sociales son en Instagram, @dra.narelisloreto. Me pueden conseguir en el Centro Comercial Paseo Las Mercedes. Pasamos consulta de manera multidisciplinaria. Ya ellos dijeron mi WhatsApp, lo voy a repetir. 0414-395-3805. Y si quieren más información pueden ir a mi canal YouTube, Doctora Narelis Loreto.